nuh tell lie fi back up nothing. 'Cause if Jamaica inna a crisis weh it deh, weh unu a put it? Bredrin, Jamaica woulda mash up, bredda. Unu stop gwaan like Jamaica is that bad. Yuh understand mi? Because nuff a unu a talk, yuh know, bredda. People a live worse than Jamaica people. Whole heap a time worse, yuh know, 'cause mi a show unu seh, yuh know, a whole heap a people inna Africa woulda like fi get inna one a unu backyard inna Jamaica fi live, yuh know. A whole heap a people inna Haiti woulda like fi live inna one a unu backyard a Jamaica, yuh know. Yuh hear dat? And unu a paint some picture like when people come yah. How hungry unu weh, wid people dem weh come from Jamaica fear fi come a Jamaica? Di tourist dem nuh care unu a talk bout dis and dat and put a bag a rumour and talk unu care how much people a dead a Jamaica. Di tourist dem coming same way. And mi never see a tourist come to Jamaica and go back a foreign and seh, "I'm not coming back." When dem leave Jamaica, dem tell yuh, "I'm coming back next year." Some a dem seh, "I'm coming back in the next 6 months." Some a dem seh, "I'm coming back next